Waspada cuaca ekstrim, Kupang dan NTT. Hujan lebat dan angin kencang, 22-26 Februari 2026. Di bawah langit Nusa Tenggara Timur, kita menyambut datangnya bulan suci dengan kewaspadaan. Potensi hujan lebat hingga sangat lebat. Durasi hingga 26 Februari 2026. Sumber: peringatan dini BMKG. Peringatan dini telah berbunyi. Alam sedang bergerak dinamis di atas kepulauan kita. 3 fenomena atmosfer bersatu. La Nina lemah, monsun Asia, Madden-Julian Oscillation atau MJO. Interaksi global dan regional bertemu, menciptakan energi besar di langit kita. Dinamika La Nina dan pembentukan awan terdeteksi melalui indeks SOI dan Nino 3.4. Kondisi La Nina lemah ini memicu peningkatan pembentukan awan hujan secara signifikan di Indonesia bagian timur. Dari samudera yang jauh, uap air berkumpul menjadi awan mendung di ufuk timur. Suplai uap air, fenomena MJO. Madden-Julian Oscillation atau MJO kini berada di fase Indian Ocean atau Samudra Hindia. Fenomena ini meningkatkan suplai uap air secara masif ke wilayah NTT. Samudra Hindia mengirimkan uap air, menambah beban atmosfer di atas kepala kita. Tantangan awal Ramadan 1447H. Cuaca ekstrim. Cuaca ekstrim bertepatan dengan peningkatan aktivitas ibadah dan persiapan puasa. Waspada saat beraktivitas di luar rumah. Di bulan suci yang penuh berkah, ketabahan kita diuji oleh derasnya hujan. Langkah antisipasi warga. Pantau informasi cuaca resmi, BMKG, atau rakyatntt.id. Waspada potensi banjir dan pohon tumbang. Kurangi aktivitas luar ruang saat hujan lebat. Informasi adalah pelindung kita. Tetap terhubung, tetap aman. Kupang tangguh, NTT berdaya. Badai pasti berlalu. Mari saling menjaga hingga cuaca kembali kondusif. Bersama kita hadapi musim ini, menyongsong hari esok yang lebih cerah. Data BMKG dan rakyatntt.id, 22 Februari 2026. Penulis Semi R. Baluh. Salam Sabu, Komunitas Berdaya.